25 tarik eba 25th May, sanjani 7 PM approximately. O jorao chini Maharaja eba Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, bo sudu raja hwnwi simi sinijakya. Chini hani bubagrani, bubagrani bwsa, tai bubagra bo tabuk ADC ni bo elected member, tei ADC ni bo ARCC ni chairman. Bini logi o ADC ni kaisa constitutional head, CEM, borom gwnang Purno Chandra Jamatia, tei kubun ojomarok bo logi o tongo. Bishes public importance ni bagwi nai bo Gumoti district ni DM bai emergency issue twinai malainani thangkha. Abono twinai DM refuse khlaikha, malaina nailiya, deny khlaikha, bai skip khlaikha. Obono twi koklam tabuk chwng nukha achaimani. Bororok dal bidal kok sanaibo tongo, kintu chwng bujinani dorkar. Chwng India ni parliamentary democracy system o tongo. DM kaisa district level ni administration ni head, ebong DM khub important position o tongo. Public ni importance, area development, public ni grievances, joto naikolnani bagwi nai government bono aro posting rwo. Chwng saimano, Gumoti district ni DM chini hasteni no khoroksa chwrai. Belai chwng khatung khaja wngjakno, chini hao bo UPSC exam rwui nai IAS wngkha. Bo jesa bosongni phano wngthung, bo Tripura hasteni Tiprasani bisingo bo khoroksa Chakma community ni khoroksa borok IAS direct bo crack khlaikha. Abono twi chwng sabaiya, abono twi chwng kulpaiya. Kintu bini attitude, bini je behavior, o jaga thangani chwng abo uansugwi maya, kintu chwng nukha adino bini je transparency bo maintain khainani dorkar. Being a IAS officer, being a TCS officer, being a IPS officer, jekono amla, jekono bureaucrat, asol basic bini o dino chwng nukha je kwrwi. Je jinisno bo sobse maintain khaiya nango. IAS officer wngmani bini aim and object tamo? Public grievances, state no develop khainani, sei khetro IAS rokni prothom kokno wngkha je people representative rok bai samung khainani. Bubagra chini borom gwnang Purno Chandra Jamatia, TTAADC ni CM, public ni plight, public importance sara kunu dino attempt naiya je DM bai malainani bagwi. Chwng jotono chinta bhabna khainani dorkar. Jara opponent body ni borok pointo obono twi belai kheno condemn khlaimani chwng nukha. CPM ni rajyoni Politburo sodosyo, rajyoni opposition leader, LOP, borom gwnang Jitendra Chaudhary bo abono condemn khlaikha. Sudip Rai Barman bo condemn khlaikha. Birojit Singha bo condemn khlaikha. Borok Congress ni MLA rok. Bono karwi bo bahut political persona, rajyoni state, chini o hasteni state ni different political leaders rok, stalwart leaders rok obono condemn khlai, kebo obono accept khlaimaya. Aboni phataro onek kisu borok jara tonai rok onek kisu stand ri mano, DM ni pokke sai mano, kintu DM ni pokke tani bagwi sana nangnai chwng o jaga o, ang to kunu points manya. DM bo 24 hours e public ni importance bo Je leaders rok, elected members rok, sadharon borokni kok to ta sachidi hake. Je Tripura rajyo o kaisa political party songjakha bubagra, Tipra Motha Party with 13 MLA, tabuk government ni bo kaisa ally partner, government o bo tongo. Government of India ni kaisa tabuk discussion o bo kaisa bo role nai tongo. Tai kaisa kok Tipra Motha ni ekta supremo wngwi nai, founder wngwi nai, Indian ni Election Commission bai recognize khlaijak, aboni kaisa head, recognized party Tipra Motha, aboni head, abono deny khainani abo belai kheno chaya, abo constitution opoman khaima kwlai. India ni constitution je opoman khaima kwlai bo. Kaisa IAS officer wngwi nai, bini jurisdiction, bini capacity ni bo buchinani nangmani, a buchi twtwi jodi khlai tongkhe bo abo kaisa crime khlaima, crime. Obo clearly ang sana muchungo de, jonogonni importance twi nai, public ni hajar hajar borokni importance twi nai bohobar attempt nakha bubagra bo bai kok sanani. Saimankha chwng bubagrani phone point block khlai rwkha. Tabo ang phano khoroksa political leaders kingba former MLA hisabe ang Gumoti district ni DM bai kok sana nangnai, ang Dhalai ni district ni DM bai kok sana nangnai, joto functionaries, bureaucrat rok bai jokhon as and when require, ang try khlai mano, tei kaisa nwng bo try khlai mano, kok sana nangnai. Ar emon kuno out time ya dino, 7ta mane ekdom sanja som som, sanja wngdrop thangkha bubagra. Kaisa program thangwi public ni problem khnakha, khnawi bo cordially malaina thangmani bo. Cordially malaina thangkha hwnkhe bo well reception khaya nango. Kaisa stalwart leaders bo. Aboni apart from that bo, chwng thaimani Tripura ni itihas no chwng revisit khlaikha hwnkhe, ei je Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma sabo. Khud chini itihas, history, legacy, borok kulsi paiya bono. Je kuno jaga thang hwnkhe bo respect mano, sonman mano, ekdom highly reception, warm reception khlaijago. Kintu saimanya sei Mister DM Gumotini je Torit Kumar Chakma, Torit Kanti Chakma, TK Chakma, bo tamni bagwi o dino bubagra no malainani bagwi bo nailiya. Abo belai kheno chini borokni bagwi unfortunate. Chwng saimankha bubagra, miya bo haino chwng saimankha je Chief Secretary no thangwi chini representative rok, ADC ni CM, chini Minister of State Brishaketu Debbarma soho chini EM rok, MLA rok Chief Secretary ni thani o kaisa representation rwkha. Aro specially point specific mention bo khlaikha, MGNREGA ni issue, dam ni issue, totally public interest ni, public bai je nangjak, je attachment, public ni je requirement, public ni je plight, public ni je grievances, abono sanani bagwino bubagra bo tei ADC ni CM Purno Chandra Jamatia, DM Gumoti malaina bagwi nai chaitokmani. Chwng belai kheno kha kamkha, being a former MLA ba legislator, tai ekjon Tipra Mothani bo senior functionary hisabe ani bichar buddhi o, ani uansukma o je Gumoti ni je DM, borok gwnang TK Chakma, bo belai kheno obono bo sak sakno incompetent, a jagao nijino porichoi na jaga no thangkha. Je bini je area, bini je samung khainani jagao bo skip khaimani, bo obono proman kha khlaikha je bini o je denial ba refusal je meeting khainani bagwi nai naya wngmani abo bini je IAS officer ni je tokmano bo abono defy khlaikha, abono bo opomanona khlaikha. Bini je gorima, DM ni je gorima tongmani, ekjon junior bo officer, IAS officer wngmano, but still is junior officer. Duniya o bahut IAS officer nukha chwng. India independence ni pore, Indian experience ni prai almost 80 years experience as of now, je Indian independence wngmani. Tripura statehood wngkha, aboni swkang wngkha, bahut IAS officer, bahut IPS officer, kunu political leaders rok bai, especially jara stalwart leaders, jara well known figure, political person ai figure gwnang borok bai mohai khe refuse khlaimani abo hai gotana instance Tripura rajyoni politics o bo kwrwi. Tabuk jorao ang simani, ang nije bo onek IAS officer bai kok salaio, IPS officer bai kok salaio, bahut bini se senior leaders, officers rok, ha, kwbangmano je public interest o importance mani bibhinno somoyo, tamo bo 7ta o se bwle, horni 11ta phano wngthung, 12ta phano wngthung, abo hai khe malaimani bo chwng nugo ebong chini thani o instance tongo. Kajei je din o 25 tarik gotona wngkha Bubagra bai, abo belai, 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 belai kheno abo unfortunate chini Tripura rajyoni politics o, especially public ni development ni khetre o ang khaina hai reputation rwna muchungo je DM wngthung, SDM wngthung, all jara bureaucrat rok, borok je jekhane je je doptor o tongo, abo public representative bai kaham khe salainai, je development tongo, idea share khai nango, public ni total interest o, state ni interest o, Bharatborsho ni je framework o tongwi nai, chini Bharatborsho teibo kuchugo talang thangnani bagwi nai, chini haste no bo teibo kuchugo talang thangnani bagwi nai, koklam salai se samung khlaina nango. Cordially, respectfully, dignitefully, abo khainani tongmani, abo bo khailiya, abo chini bagwi belai kheno unfortunate.